California coastline, midday Texas. Tiene alguien cada día. Disculpa, jovencito. ¿Tú sabes en dónde está esta dirección? Baden Powell nos dejó una enseñanza que teníamos que hacer a alguien cada día. ¿Ah, sí? ¿Me podrías ayudar? ¿Tú sabes en dónde está esta dirección? Ah, sí, venga, yo lo venga. Listo, aquí hemos llegado. Muchas gracias, jovencito. Ten unas monedas. No, gracias. Porque Baden Powell me dijo que tenemos que hay que hacer una buena acción a alguien cada día sin recibir recompensa. ¿Y de qué se trata eso de en dónde estás? Baden Powell está en mi grupo y ahí hacemos las cosas. ¿Y me podrías llevar con él? ¡Oh, por supuesto! Bueno, está bien, solamente hago un mandado. Ok, aquí lo espero. De la vuelta, de frente. Vamos. Bueno, venga. Bueno, aquí está Baden Powell. Adiós. ¿Y de qué se trata eso de los scouts? Nosotros somos un grupo de jóvenes que venimos a mejorar al mundo. Cuénteme más. Bueno, eso fue todo de los scouts. Muchas gracias por explicar. Y fue así como los scouts del mundo de Inglaterra llegaron a Estados Unidos. El nombre del scout que lo hizo posible por llevar al señor Boyd con Baden Powell, nadie lo sabe. Y esa es la mejor muestra que tras una buena acción no hay nada que pedir. No tenemos ninguna recompensa que pedir. Es nuestra obligación y es parte de nuestra ley. Siempre lo mejor. Para premiar a la manada de lobatos vamos a hacer el aplauso de la lluvia. Empezamos con un dedo. 2 dedos. 3 dedos. 4 dedos. Premiamos de esta manera a la primera presentación de nuestra manada de lobatos.